رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай доьшуш долу «Вакъафатун тарбавийя» олуш долу жайна тӀехь кхечира. «ما بين بدء الوحي إلى الهجرة المباركة» аьлла. Дакъа дара иза Ахьмад Фарид. Цо журдагӀокхуш кхо дакъа ду элира цо, «إشراق شمس النبوة» хьалхарниг ду. И ду вай тахана дешнарг. «إشراق شمس النبوة». Пайхамараллин малх схьакхетар. Яъни балагӀатан даьллин ду. Кхузахь пайхамаралла бохуш дерг малхца киная дина цо, яъни и пайхамаралла боху малх кхетар санна, боданаш дӀабохуш, серло, куфр, ширк дӀадоккхуш, маънави хӀума ду иза. «إشراق شمس النبوة», пайхамараллин малх схьакхетар, яъни элчаналла цуьнга доссарх. عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها, Ӏайшатах дийцина, бусалбачу нехан нана йолуш йолу. أنها قالت, цо аьллера, бусалбачу нехан нана хӀунда яра иза? АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалбина дера уьш, цхьаммо элчанна, Ӏалайхиссалам, цунах йисина зуда ялор яц, уьш болу дела бусалбачу нехан наной аьлла. Бусалбачу нехан наной бу уьш, иза Уммул Муъминина аьлла Ӏайшатах, вай массеран нана ю иза, радияллаху анхьа, أنها قالت, цо аьллера аьлла. Хьадис ду. Сахьихул Бухари чохь, Муслим чохь деана долу хьадис. أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарца дуьххьара долийна долу хӀума, я цуьнга долийна долу дуьххьара хӀума, من الوحي, вахьйинах, я цуьнга дуьххьара доьссина долу хӀума вахьйинах. ХӀун дара? Хьалхарниг: الرؤيا الصالحة في النوم, хаза хир долуш долу гӀан дагатасар, гӀан дар-кх цунна, في النوم, набарх. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, набарх гина долу гӀан дар-кх. وكان, и хиллера элча, Ӏалайхиссалам, لا يرى الرؤيا, гӀан гуш воцуш, إلا جاءت, шега деана бай, مثل فلق الصبح, Ӏуьйренан сатасаре терра, Ӏуьйренан сатосуш санна, цхьа иштта гӀенаш гуш хиллера цунна. Яъни ясно боху ду. ثم حبب إليه الخلاء. Цхьалхавалар дезийтира цунна Дала. Элчан, Ӏалайхиссалам, гӀенаш гуш эха шарахь, ялх баттахь хилла аьлла иза, Элчан, Ӏалайхиссалам, ялх баттахь гӀенаш гира шега, вахьйу доссале. Хаза гӀенаш гуш хилла цунна, хаза гӀенаш дуьхьал туьллуш, гӀенаш, хаза гӀенаш иштта Ӏуьйренан сатасарш санна, цхьа ясный сил гӀенаш гуш, ялх баттахь гӀенаш гина цунна Элчан, Ӏалайхиссалам. Дала الخلاء, яъни цхьалхавалар дезийтира цунна, вай до кхузахь хала аьлча, хала до вахар оцу нах леладо вай, и олу хӀун ду, хулват боху маьӀна ду цуьнгахь. Хулва боху, ша висар боху стаг. ХӀунда аьлча вай до цига доьлхуш йолчу халаах ша байцуш ца вуьту стаг. Хала цуьнан маьӀнана хьаэцна делахь, ша лугӀатан хала боху нах уллехь цхьа а воцуш ша висар, яъни нахах дӀа а къаьстина цхьалхавалар боху иза. Элчан, Ӏалайхиссалам, Дала дезийтира цхьалхавалар, яъни оцу адамех дӀакъастар. وكان, и хиллера Элча, Ӏалайхиссалам, يخلو, цхьалхавуьйлуш, بغار حراء, Хьира олуш йолчу хьегӀахь. Хьира цӀе йолуш хьегӀал ду иза Маккахь. ويتحنث فيه, цу чохь шен къа тӀера доккхуш, яъни يتحنث бохуш дерг, كأنه، وعليكم السلام، كأنه ينفي بذلك الحنث الذي هو الإثم عن نفسه. Шархь динча. Яъни يتحنث боху, وعليكم السلام. Ӏарбойн лугӀатехь تحنث боху, сихьахь чохь, أي تعبد واعتزال، أي اعتزال الأصنام, жӀарех дӀакъастар ду иза, مثل تحنف санна, хьаниф динехь, яъни Дела цхьаъ вар тӀехь, жӀарш, кхидолу мел долу хӀума Ӏаддитина, хьанифи дин тӀе верзар ду аьлла, تحنث боху сихьахь чохь. ХӀоккхахь Ӏайшат лелийна, иза гӀару Хьира чохь цхьалха вийлара элча аьлла, فيتحنث فيه وهو التعبد, иза кхидӀа кху цуьнан шархь хьадалийна, يتحنث боху. التعبد Ӏибадат дар ду иза, تحنث, цхьалха, къа тӀера даккхар боху. الليالي ذوات العدد, ягарйолчу буьйсанашкахь, масех буьйсанашкахь цхьалха валар ду иза, قبل أن ينزع إلى أهله, шен ахӀлуне шовкъе воссале, яъни шен ахӀлунга шовкъ цуьнан са ялале хьа а вогӀуш. Боху хӀун ду иза? قبل أن ينزع إلى أهله аьлча, نزع боху ша лугӀатан الإقلاع ду, хӀума буха даккхар. نزعت الشيء аьлча, аса хӀума буха яьккхи боху маьӀна хуьлу. أي أقلعته. Ша نزع бохуш дерг, إلى вай цуьнга дуьллуш, نزع فلان إلى أهله, نزع хьенех إلى аьлла, вай аса نزع тӀехьа إلى даличи, بمعنى اشتاق واشتهى бохучу маьӀнана лелаш ду. Яъни نزع бохуш дерг шен аслан долуш долу хӀума буха яккхар боху маьӀнангара дӀадолу иза, цунна тӀехьа вай إلى далош цхьаьнгге дилличахь, نزع فلان إلى أهله вай олу лугӀатан. Эцунах и боху, نزع فلان хьенех, эццахь боху, اشتهى فلان хьенех шовкъе хили, цуьнан безам хили шен доьзале, шен доьзална тӀе ваха. Яъни шен зудчух доьзал дӀа а къаьстина, масех деношкахь Ӏибадат деш Ӏало, цхьа масех хан дӀаяьлча, пхи-ялх де кӀира даьлча, юхане шовкъе хуьлу шен доьзалца цхьаьна виса, царна тӀекхача. И хӀума шеца доссалц буьйсанашкахь Ӏибадат дар ду иза аьлла, تحنث бохучун цхьа. ويتحنث فيه, оцу буьйсанашкахь гӀару Хьира чу дӀаводара элча, Ӏалайхиссалам, эццахь цо Ӏибара хӀунда ялийна боху, и буьйсанаш яра уьш шен доьзале шовкъе хиллалц, иза цо хоуьйту уьш масех де дарий, масех буьйсанашкахь воьдуш хилла. Буьйсанаш йохуш цу чохь Ӏа а Ӏаш, элча, Ӏалайхиссалам, оцу гӀару Хьира чохь Далла Ӏибадат деш Ӏара иза. ТӀаккха цу чохь, цу хенахь цуьнан Ӏибадат дар хӀун дара, хӀунда шарӀ дина дац хӀинца, ламаз дац, марха дац, хьаж дац, закат дац, цхьа а цуьнан хаа а ца хаьа, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀетахь. ТӀаккха шен фитрат царний, Дала ша ма-кхоллара долу шен фитрат хьекъал царний, Делан белхашийн ойла еш, яъни шен къомо лелош долу ширкаш, и харцо хилар хууш, тӀаккха Деле тевжина, шен Далла тӀе болх биллина, تحنث, яъни цигахь цхьалха а ваьлла, буьйсанашкахь стигала хьоьжуш, яъни седарчу дуьненан белхан ойла еш, субхьаналлахӀ, цхьа а хӀума ца хаало те шена, хаам ца хуьлу те шена бохуш ду иза, водалчу хӀуманах аравала некъ бац те бохуш. Иштта Ӏара иза аьлла. ТӀаккха تحنث дуккха пайхамаршкахь, хьалха дӀабахана болу пайхамаршкахь, масала, ذكر رحمة ربك زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. Къуръан чохь Дала шен къинхетам хьахош аьлла, Закария вуьйцучу меттехь, إذ نادى ربه, шен Деле кхойкхуш, نداء خفيا, къайлаха кхайкхарх, яъни къайлаваьлла, хӀокхахь юха يتحنث فيه. И Закария ша ваьлла нах боццушехь Деле кхайкхина иза. إذ نادى ربه نداء خفيا. Айюб пайхамар Дала хьахийначу хенахь, إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين аьлла, цигахь Деле ша цхьалха ваьлла дийхира цо, зе хьакхаделла шех, хьо вара къинхетаме верг. Иштта хӀокхахь элча, Ӏалайхиссалам, ша ваьлла, оцу гӀар Хьира чохь буьйсанаш дӀахьуш вара иза. ويتزود لذلك, цу хӀуманна шад кечбора цо. Вай маттахь шад кечбар олу цунах, تزود. Яъни, оцу цхьана хьо воьдучу хенахь, масала, уьстагӀаш дажийна цхьаммо. УьстагӀий дажо воьдуш, хийла рогӀе воьдуш нисло. Хьайн цхьа шад кечбо-кх ахь, тӀотоьхна беран, кӀалд, сискал чу кхуссий, хӀунда дийнахь мацлур ву, я догӀа дагӀахь, вай цхьа килонка чу юьллий, я шеллахь тӀетаса хӀума олий, я кхоьлина де хилча цхьа Шадда кечбо-кх буй, оцу хӀуманна. Яъни иза кӀадина юккъе хӀуманаш йихкина, иза цунах шадда бой, ги тухур дӀахьуш. Иштта кхузахь, ويتزود لذلك аьлча, вай маттахь, шена цхьа бала цига ваха шадда кечбора цо, яъни шен юург, мерг, масийтта денна шен хӀума чу а юьллий, тӀаккха буьйсанаш кхана лам муха хир ма цара, шена тӀетаса хӀума шеллахь, тӀаккха шена оьшуш мел йолу хӀума запас вовшах тухий, шадда кечбора цо цига ваха. ثم يرجع إلى خديجة, юха хьавагӀара Хадижат йолчу цхьа буьйсанаш, денош Ӏибадат дой. فيتزود لمثلها, хьалха санна юха цунна, юха шадда кечбора. حتى جاءه الحق, бакъо цуьнга яллалц, яъни вахьйу цуьнга доссалц, иштта лелира кхин, мархин бутт чохь хиллера иза. Цуьнга и бакъо яллалц цо болх лелийра, вовшах тухуш, и шен баккхал, яъни шадда вовшах тухуш дӀавоьдуш, буьйсанаш йохуш, денош дохуш, буьйсанаш йохуш, иштта дӀавоьдуш цигахь Ӏаш. Цунна тӀе и бакъдерг доссалц, яъни Къуръан вахьйу цуьнга доссалц, وهو, и хиллачу хьолахь, في غار حراء, Хьира олуш йолчу гӀара чохь, хьегӀахь. حراء لغة هو بيت منحوت في الجبل. Лам чохь эгина йолу чоь ю иза, яъни хӀусам ю иза, лам цхьа тӀулгаш ага а вогуш, цхьа шина лом юккъе хилла жима тӀехула тӀулг баийтина, кхин иштта чу валлал йолуш йолуш. ГӀар олу цунах. فإذا اتسع كان كهفا. Нагахь и шуьйра елахь, и чу воьдий. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, чу вахана гӀар Хьира йиъ дол бай ма яц, яъни 2 метр герга бай яц и шуьйра чохь. Цул иштта жимачуха, лам чохь йолуш йолу, эгина йолуш йолу чоьнаха гӀар олу Ӏарб маттахь. Нагахь санна и шуьйра ю кхин, 10 метр кхин яккхий ма бу, цунах кахф олу, пещера. Вай маттахь хьегӀа олу цунах, иштта жимачух, йоккхачух хьегӀа олу. Иштта оцу ламан хьегӀа чохь, Ӏарбойн маттахь хьегӀа шинга лелийна, гӀар аьлча жиманиг лелийна, кахф аьлча йоккханиг лелийна. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, жимачун чохь хилла, цундела ю гӀару Хьира. И цу чохь волуш, элча, Ӏалайхиссалам, цхьана буьйсанна, мархин бутт чохь 27 хилла аьлла, цхьаболчу дийнахь, цуьнга вахьйу доьссира. فجاءه الملك, цуьнга малик деара, элчане, Ӏалайхиссалам. فقال, оцу малико элира, яъни деанчу малико, Жабраил малико: اقرأ, дӀадеша. Элча, Ӏалайхиссалам, шен ойла еш хиънаш ву оцу гӀар чохь. Лаппа малик гучу а даьлла цунна, اقرأ, дӀадеша аьлла цунна, тӀетаӀийра. Дуьххьарлера АллахӀ Дала Къуръан чохь доссийна вахьюнах ду иза, اقرأ, деша. ХӀара على الإطلاق элчане доьссина долчу, Мухьаммаде, Ӏалайхиссалам, доьссина долуш долчу вахьюнах дуьххьарлера дош ду иза, اقرأ бохуш ду. Бусулбачу нахана ислам дин доладалар юьхьиг ю иза. И ша долу хӀуманна инзар боккха чулацам болуш хӀума ду иза, اقرأ боху, деша. АллахӀ Дала еша хууш, язъян хууш воцчу элчане доссош ду иза. ХӀунда аьлча еша, язъян а ца хаьара, элчане диллича, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна сийлалла ю иза, цунна цхьанна бан яц и сийлалла. ХӀунда хӀокху дуьненна тӀе мел волу еша, язъян хууш болу Ӏелам нах, Ӏилманчаш, учёныш, уьш ша дуьненна тӀе мел хилла волу Ӏеламанча, Ӏелам стаг вовшахтоьхна охьавиллча, элчан, Ӏалайхиссалам, мизанехь, цунна цхьана даши кхочур бац уьш берриге. Тахана дуьненна тӀе мел волу Ӏелам стаг, оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ӏамийна долу, цо хьехна долчу Ӏилманах цхьа баӀд хаьа аьлла хуьлуш ву иза Ӏелам стаг, еша а хууш, яздан а хууш, воккха Ӏелам стаг волуш волу стаг. Оцу элчано, Ӏалайхиссалам, дийцинчарах цхьа баӀд цунна, цхьа кӀезиг цхьа дакъа цунна цунах хиъча, цунах хьукам даккха цунна хиъча, Ӏелам стаг ву, дуьненна тӀехь вевзаш Ӏелам стаг ву. Амма язъян, еша а ца хууш волу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умми хилар, яъни еша, язъян хууш ца хилар, цунна сийлалла ю иза, элчане диллича, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И воцчунна кхечуьнга хилча сийсазалла ю иза. ХӀунда пайхамар воцуш, кхин волуш волу стагана хӀумма еша, язъян ца хаьара, иза сонталла ю. Цунна еша а ца, язъян а ца, ша хӀун дийза ца. Амма элча, Ӏалайхиссалату вассалам, еша, язъян ца хаьа цунна, хӀокху дерриг дуьненна ваха муха веза, Ӏа муха веза, церан дуьне, эхарт дийцинарг ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза уммате дӀаалуьйтуш ду иза, اقرأ, дӀадеша. Иза вайна хаийтуш ду хӀара ислам дин, вай дешарца бен вайн хӀумма хуур доцург. МутаӀеламан уггар коьрта хӀума ду иза. Шен дешар бохуш долу, ша чувоьлла волуш болу некъ, цуьнан мабада йолаялар дуьххьехь дуьйна аслан ша ислам дин шен дуй ша чувоьллар. ХӀунда? اقرأ. ДӀадеша аьлла дера Дала. اقرأ, дӀадеша аьлча. قال, элчано, Ӏалайхиссалам, элира: ما أنا بقارئ. Со еша хууш вац. Яъни йоьшуш вац, еша язъян ца хаьа шена боху маьӀна. قال, цо элира хӀинца, элчано бохуш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فأخذني, со хьалецира цо, малико, Жабраил малико. فغطني, цо Ӏевдира ша, маркъевлира ша, حتى بلغ مني الجهد, шен цуьнгахь садукъ даллалц. Яъни, къевдина цо Ӏевдина, садукъ делла олу вай цкъа гӀутта ницкъ хилла. Садукъ даллалц шен. Шен гуттар а чӀогӀа садукъ деллачу хенахь, ثم أرسلني, дӀахийцира цо ша. فقال, цо элира юха оцу малико: اقرأ, дӀадеша аьлла. قلت: ما أنا بقارئ, со вац деша хууш, элира юха элчано. قال, элчано боху юха: فأخذني فغطني الثانية, шозлагӀа къевлира ша цо. حتى بلغ مني الجهد, юха шега и хало кхаччалц. ثم أرسلني, юха дӀахийцира ша цо. فقال, цо элира: اقرأ, деша. فقلت, ша юха элира шолгӀа: ما أنا بقارئ, шена еша ца хаьа. فأخذني فغطني الثالثة, кхузлагӀа ша элчано, Ӏалайхиссалам, къевлира цо, ثم أرسلني, ша дӀахийцира цо, فقال, цо элира: اقرأ باسم ربك الذي خلق, хьо кхоьллинчу хьайн Делан цӀарца дӀадеша, بسم الله الرحمن الرحيم аларца. خلق الإنسان من علق. Адам кхоьллина хилла волуш волу Делан цӀарца дӀадеша, من علق, цкъа Ӏовшалла йолчу хӀуманах, ненан кийрахь, ден букъах яьккхина. اقرأ, ахь дӀадеша, وربك الأكرم. Хьайн Делан цӀарца сийлахь волу, лераме волчу Делан цӀарца дӀадеша. И кхо аят доьссира элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара цуьнга дуссушехь: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. Шозза اقرأ деана цигахь. Хьалха деана долу اقرأ дӀадолалушшехь бусалба дин. اقرأ вахьюн дуьххьарлера калимат, дуьххьарлера лафз ду иза, اقرأ, деша. اقرأ. ХӀуъа ешар пайде дуй тӀаккха? Муьлхха хӀума хьа а уьйш, Дала Къуръан чу اقرأ ма аьлла бохуша. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа деш ву, Ӏуьйранна, суьйранна азкараш тӀехь ву олуш ву: اللهم أعوذ بك من علم لا ينفع. Я АллахӀ, со хьоьца ларло сайн пайде доцчу Ӏилманах. АллахӀ Дала Къуръан чохь: قل رب زدني علما, ахь ала, Ӏилмангахь са ваккха со аьлла, АллахӀ Дала омра дина элчане, Ӏалайхиссалам. قل رب زدني علما. Ахь ала, со Ӏилмангахь са ваккха. ХӀокху ислам дин долалушшехь вахьянгахь дуьххьара дош اقرأ, дӀадеша аьлла ду, амма муьлхха хӀума еша боху Дала, я хьайн пайде дерг деша боху, хӀокхо хьакхоьтуьйту вай муьлххачу: اقرأ باسم ربك الذي خلق, хьо кхоьллина волчу АллахӀан цӀарца. Иза АллахӀан цӀарца пайде дерг вай доьшур дац цхьаммо. АллахӀан цӀарца доьшуш дерг тавхьид ду, АллахӀ ма вац вуьйцуш. АллахӀан сифаташ ду, АллахӀ цхьаъ хилар ду, АллахӀца ширк ца дар ду, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат ду. اقرأ باسم ربك الذي خلق, хьо кхоьллина волчу АллахӀан цӀарца дӀадеша. خلق الإنسان من علق, адам кхоьллина хилла волуш волу, цуьнан дахар долийна хилла волуш волу, цкъа кхаллал йолчу хӀуманах, цхьа а хӀума йоцчу хӀуманах, аслу доцуш, цхьа а бух боцуш йолчу хӀуманах адам ма диний Дала. И кхета а вина цкъа дуьххьара Дала, дӀадеша аьлла. Хьайн АллахӀан цӀарца дӀадеша, шолгӀа адамна ша хӀун ю хаийтина, ша хӀумма йоцчу хӀуманах вина ма ву хьо аьлла. Юха а Дала хьадалийна: اقرأ وربك الأكرم. ДӀадеша аьлла юха. Оцу шина اقرأ юккъе диллина цо адам. Иза оцу Ӏалакъах Дала хьакхоьллина долуш долу адам, الإنسان, خلق الإنسان من علق ма аьлли Дала, адам. الإنسان хӀокхахь اسم الجنس ю хӀара адаман. Иза الإنسان кхузахь делахь من علق, массо а мел долуш долу, маӀрифа ма ду хӀара. الإنسان мел кхоьллина долуш долу адам Дала Ӏалакъах хьакхоьллина. Адаман шен аслу довзийтина шина اقرأ юкъаделлина. Хьайн юьххьехь чеккхенгахь икъраъца бай, яъни дешарца бай хилла воцуш адам доцуш санна. اقرأ وربك الأكرم. وعليكم السلام. И аяташ элчане, Ӏалайхиссалам, диссира, хийлаза хӀинца а хьалха заманашкахь дуккха а кхетам болуш болу Ӏилманчаш, дуьнен тӀехь керста Ӏилманчаша, хӀара аят дуьххьарлера ду аьлча, хийла иман диллина стаг ву керста хилла болу Ӏеламчу наха. ХӀунда аьлча ислам дин кхин хӀумма ца хилча, хӀора дийнахь мосазза маршо кхайкхош, яъни ислам дин террористийн дин ду, боьха нах бу, къиза нах бу, иштта бу, вуьшта бу бохуш тахана пропаганда яржош болу нах. Тахана хӀокху дуьнен тӀехь цхьанне динехь ислам дӀа а даьккхи, кхидолу динашка чу а валий, церан дин чохь мосазза дийнахь адамашка маршо кхайкхош бу уьш. маьрша волу, салам кхайкхош волуш. Ткъа бусулба стаг ша Ӏаш и хилча а дийнахь пхиузза ламаз дича, хӀора ламаз тӀехь: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ». Иттуза дац иза. Кхин хӀумма ца хилча, хӀора бусулба стаг ву иттуза дийнахь дуьненан халкъашка маршо кхайкхош. Ислам дин ду хӀара, дӀадолалуш дехьа дешар. Ислам дин тааххур юй, тӀаьхьависар дуй, хьалавер хӀуманаш дуй, и бусулба дине кхойкхуш болчу наха вай вирш тӀе а хевшина, коьртах чалма а хьарчийна, кхаьнна ши-ши а ваьлла, лела бохий, хьан боху иза? Мичахь аьлла иза? ХӀара ислам дин долалуш дехьа АллахӀ Дала хьалхара калимат дерриге вахьюнгахь дуьххьарлера дош «икъраъ» аьлла хилча, деша аьлла. Иза знание ю-кх, кхетам, дешар ма ду икъраъ, къираат. Икъраъ, дӀадеша. И адам ша хӀун ю хаийтина Дала цо оцу шина икъраъ юккъе ма виллина иза. «Икъраъ ва раббукал акрам». ШозлагӀа догӀуш долу икъраъни, хьалхара икъраъни юккъе диллина цо адам. Ахь деша, «халакъал инсана мин Ӏалакъ». Ӏалакъах адам кхоьллина волуш волу АллахӀ ву иза. Оцу Ӏалакъах кхоьллина долуш долу адам Дала шина икъраъ юккъе диллина юьххьехь чеккхенгахь. Иза адамийн дахар ша дерриге от начала до конца дешарца дуй. Цуьнан кхетам, цуьнан чулацам. «Икъраъ ва раббукал акрам». Цул тӀаьхьа и аяташ элчане, Ӏалайхиссалам, диссира, «фаражаӀа бихӀа РасулуллахӀи саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам». Пайхамар юхавирзира цаьрца. Яъни, и аяташ доьссинчул тӀаьхьа уьш дохьуш, «яржуфу фуадуху», шен дог детталуш долуш, кхеравелла волуш. Цигахь дог кхераделла волуш элча, Ӏалайхиссалам, хӀунда вара? Цунна шен дахарехь, цунна дагадогӀуш дуьххьара гина хӀума дара иза. Адам кхерам бохуш долу хӀума, шена девзаш долуш долчу хӀуманна тӀе а хӀоттаделча, кхеравалар сийсаз лоруш яц. Ша аслан кхеравалар сийсаз ма дуй, стаг озавалар, кхеравалар. Амма шена девзаш доцуш долу хӀума, я цу тӀехьа хӀун ду ца хууш долчу хӀуманах кхеравалар стаг, иза Ӏади хӀума ду иза. Сийсазалла яц, массо а адамна хуьлуш дерг ду иза. Кхеравалар бохуш ерг, и чувство адамашкахь шена девзаш доцучу хӀумангахь и кхеравалар массарна а чудиллина ду Дала. «Иннал инсана хуликъа хӀалуӀа, ва иза массахӀу шшарру жазуӀа». АллахӀ Дала кхоьллина ду иштта адам. Амма Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна, цо шена гина долу малик кхечу хьадисехь ма дийцина. Цунна охьабиллина болу ши ког агӀонаш тӀехь, ерриг агӀонаш дӀалаьцна бара цунна Жабраил малик. Яъни уфукъаш, горизонт ю-кх. Хьалахьаьжча, дӀахьаьжча, схьахьаьжча, мичча метте хьаьжча, цуьнан юьхь бай гуш хӀума дацара. Оццул доккха дара иза. Инзаре доккха долчу малик, ша мичча хьаьжча, лаьтта раз тхох цунна оцу горизонта ара лам тӀехь ма ву иза. Ша мичча хьаьжча, цуьнан юьхь бай кхин гуш хӀума дац, оццул доккха дара иза. Иза шена гина доцуш долу тамашийна хӀума дайчи, адам Ӏадаваре, кхераваларе, оцу хӀуманна иза Ӏади ду адамна. Элчан, Ӏалайхиссалам, хӀокхахь сифат далийна Ӏайшас: «Яржуфу фуадуху», шен дог детталуш, кхеравелла волуш элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Дала догӀу Къуръан чу дуьйцуш долу стаг лечу хенахь: «Факашафна гӀитаака». Хьуна дуьхьал тесна пардо дӀаайбура ша. Дала ша дӀаойбур ду лечу хенахь стагана пардо дуьхьалара. «Фабасарукал явма хьадид». Цу дийнахь хьан хьажар аьчка хир ду. Яъни моьтту вай хьажар, стаг лечу хенахь цхьа цецваьлла хуьлий. АллахӀ Дала и пардо дӀаойбуш ду цунна. Яъни хӀокху дуьнен чуьра, хӀокху дуьнен шен вехаш долуш долу хӀокху чуьра хьал адам чӀогӀа уллера бен хӀума гуш ма дац. Яъни Ӏадате бӀаьрг, масала, хӀокху уллехь дерг гур ду, километр генахь дерг кхин жима гур ду, кхин генахь дерг ца гайтар ду, я цамгар йоцуш могуш стагана. Хьуна дуьнен чу Ӏади долуш долу телескоп биллина хьо седарчашка хьаьжчи, уьш чӀогӀа уллера хӀуманаш ду уьш, Дала хьуна пардо дӀаайбарна герга. ХӀунда оцу стиглийн ворхӀаннах чекхвала везаш ву. Хьайн хӀокху дегӀаца, хӀокху Дала вайна елла йолуш йолу тарванца, хьайн бӀаьргашца, хьайн сагарца адам дуьненан стигалх арадалур долуш дац цкъа а. «Ла танфузуна илла бисултан», Дала Къуръан чу аьлла дела. Цкъа а шен паччахьаллица бен, ша деллачунна бен чекхвалур вац стигалх. Иза ворхӀ ма ю стигалш. Иза стаг лечу хенахь АллахӀ Дала цунна пардо дӀаойбу, яъни хӀокху пространство чуьра, хӀокху доьхуш долу, вай доьхуш долчу Ӏалам чуьра, дехьа Ӏаламе барзахе дехьа волчу хенахь, и даккхий хӀуманаш гучудовлу цунна. Са эца деана долуш долу малик, элчан, Ӏалайхиссалам, Жибрил ма-гарра, хьан гучудовлу цунна. Хьо мичча дӀахьаьжчи леш волчу стагана цуьнан юьхь бен кхин гуш хӀума доцуш, оццул инзаре доккха хьан гучудовлу цунна. Дала оцу санна ницкъ ло оцу дегӀа чуьра арадолучу хенахь, فبصرك اليوم حديد, тахана хьан бӀаьрса аьчка хили. Яъни, аьчка хилар хӀун ду, дӀахьаьжча Ӏададой, стаг са долчу хенахь, тӀехьаьжча дуьсу-кх ши бӀаьрг дуккха къаьрзина долуш, цецдолуш. Цундела адамийн пардо дӀа а айбина, шен барзахе дехьа волчу гина долуш долу тамашийна даккхийчул мех, цуьнан цецвалар ду. Цуьнан кхеравала, кхин цхьа а хӀума дагахь дан а дац цуьнан. Ӏадийначохь ду цуьнан бӀаьрса. فبصرك اليوم حديد. Амма элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шен коьрта хӀинца бой болу бӀаьргаш царна хьатайна Жабраил, муха хила деза цуьнан хьал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. يرجف فؤاده, шен дог детталуш, дийгалуш долуш веара. فدخل على خديجة بنت خويلد رضي الله عنها. И Хадижат йолчу чу веара элча, Ӏалайхиссалам, шен дог дегош долуш. فقال: زملوني، زملوني. Мохь бетташ вара элча, Ӏалайхиссалам. ДӀакъовла ша, тӀе хӀума таса шена, дӀакъовла хӀора шена, бохуш, вегош. فزملوه, цара дӀакъевлира, тӀе хӀума тесира цара цунна. حتى ذهب عنه الروع, Ӏада вара цунах дӀадаллалц. Яъни, шен Ӏадийна волуш волу, цуьнан деана долуш долу кхеравалар. И дӀадаллалц тӀе хӀума тесна вегош Ӏийра иза. Юха меттавеанчу хенахь, فقال, цо элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, لخديجة, шен зудчуьнга Хадижате, وأخبرها الخبر, шен хабар дийцира цо шена гина, шен тамашийна гина долуш долу белхаш. Элчано тӀаккха элира, Ӏалайхиссалам, Ӏайшата дуьйцуш дерг: لقد خشيت على نفسي. Яъни, со сайна цхьаъ хиларна кхоьру-кх боху маьӀна. Яъни, шена хилларг хӀун ду те? Ӏади, обычно хӀума дац иза, я Хадижа, ша кхоьру-кх, яъни, шена хӀун хир ду ца хаьа шена, элчано, Ӏалайхиссалам. Цуьнга и дӀадеша Делан цӀарца аьлла, кхо аят доьссина. Иза цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалам, я ша пайхамарца деана иза, я малик дара иза, я кхин дара иза, я хӀун цхьаъ хӀума цунна кхидӀа хууш хӀума дац цунах дерг. ХӀокху дуьнен чохь Ӏалал итлакъ уггар майра стаг хилла волу Мухьаммад ву, Ӏалайхиссалам, ша хӀун хир ду ца хууш, кхеравелла хьал эццахь. Цигахь цуьнга и хьал деанчу хенахь, فقالت خديجة, Хадижас элира, ша шена цхьаъ хиларна кхоьруш ву аьлла, жинийн агӀо, я талхам агӀо, я кхечу агӀо цхьаъ хиларна кхоьруш аьлча, كلا والله, хӀан-хӀа, валлахӀи, аьлла дуй биира Хадижат. ما يخزيك الله أبدا, АллахӀ Дала цкъаллиг цкъа сийсаз вийр волуш вац хьо. СубхьаналлахӀ. И Хадижа, кхиболу Ӏади, обычно, кхиболу зударий санна, хиллехьара, цецъелла, хи ма лахь, я хӀара дехьа, нохчун тӀе гӀо, хӀумаш хӀу, иштта дӀасадуьдур яра-кх, я ша хӀун дан деза ца хууш. Амма Хадижа, цунна уггар хӀокху дуьнен тӀехь элчано, Ӏалайхиссалам, ма хастера, къонахашха, элчано, Ӏалайхиссалам, хьадисехь аьлла, къонахашха дукха нах кхоччуш бина Дала, совершенно къонахий дукха хилла дуьнен тӀехь. Зударех кхоъ бен ца хилла. Марьям, Ӏийсан нана Марьям, ФирӀавн зуда, Асия, шен хӀусамнана хилла Хадижат. Совершенно зударий. Яъни абсолютное совершенство. Просто кху дуьненна кхин хилла яц кхо зударий бен. Кхечу риваятехь шен йоӀ Фатимат аьлла ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Изан абсолютное совершенство бохуш долу хӀума, иза адаман чӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа кӀезиг ду, кӀезиг болу, зударех уьш бен бац, тегарех шорта а хилла аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. Изан пайхамарш бу цо буьйцуш, Ӏади стегарий бац уьш. И Хадижат цунна уггар чӀогӀа хир долуш болу кхетамах хӀун ду, оццул холчу хӀоьттина элча ша а шен хьал хӀун ду ца кхеташ волу Хадижатца тидина цуьнан хьал дикачу агӀор. ХӀан-хӀа, я Мухьаммад, كلا والله, хьо АллахӀ Дала цкъа а сийсаз вийр волуш вац, ма алалахь, хьуна хьакхделларг жинийн хӀума дац, кхин вон хӀума дац хьуна, хьуна и хуьлийла яц аьлла. إنك لتصل الرحم, гергарлонаш хуьттуш ма ву хьо аьлла. وتحمل الكل, гӀийлачун дола деш ма ву хьо. وتكسب المعدوم, йоцчун луш ма ву хьо. وتقري الضيف, хьеша лерам беш ву хьо. وتعين على نوائب الحق, халонахь, нах цхьа халонна гаттийна баьхкича, цаьрца и хало йоькъуш ма ву хьо аьлла. Элчан уггар хаза куьцаш хьадалийна кхузахь Хадижат. Цуьнан чӀогӀа хир долчу хьекъалех, цуьнан дика хир болчу кхетамех, цуьнан адамаллех ду иза. Шен майра, Ӏалайхиссалам, оцу хьолехь волуш чу веача, и кхин а кхера ца веш, ва, хьуна хӀун хилла те, боху, лаьттах ца етталуш, шен дукха везахь, масала. Дукха болу зударш хуур ма дацара, кхералур яра, я Ӏадор, ва, вайна хӀун хилла те. ХӀан-хӀа. Хадижас боху: «Я Мухьаммад, хьо шек дӀа ма валахь. АллахӀ зе войур волуш вац хьуна». Ӏалал итлакъ, хӀокху дуьнен чу уггар хьалха ислам дин тӀе лаьцнарг ю иза. Цхьа а стаг, зуда, цул хьалха иман диллина цхьа а вац, Хадижа, радияллаху Ӏанха. Элчан, Ӏалайхиссалам, хӀокхахь вайна кхин хӀун гучудолу хӀокху хьадисах? Элчан, Ӏалайхиссалам, ислам дин тӀе а далий, Садикъул Амин жима волуш дуьйна вевзаш вара, бакълуьйш тешаме верг. Цуьнан хазачу гӀиллакхаш хиллий хоуьйту цо хӀара гӀиллакхаш. Элчанах, Ӏалайхиссалам, сифат лазим долуш, даимна элча а вина и АллахӀ Дала вахью доссадале хьалха дуьйна, оцу Хадижатан муха вевзаш ву кхин болчу нахана, цо хьан ма далий цуьнан куц: «إنك لتصل الرحم». Гергарлонаш хуьттуш ву хьо, я Мухьаммад. Иза уггар лакхачу гӀиллакхех ду иза. АллахӀ Дала цхьана дикачу балхана кечвинчуьнгахь дина гӀиллакхаш ду уьш. Хадижатан хиъна делира, цунна царна элча, Ӏалайхиссалам, и белхаш болуш волу стаг, цкъаллиг цкъа Дала зе войур воций. Иза хӀара гӀиллакхаш шегахь долуш волу стаг зе войур ца хилар гойту вайна хӀокху хьадисо. ХӀунда хаза гӀиллакхаш нахаца гергарло дӀахуьттуш вара хьо, хедош вара ма ца боху. Хьо хӀара вуй, хьо важа вуй бохуш. ХӀан-хӀа, массаьрца гергарло лелош, массаьрца хьомсадала долуш вара хьо. «وتحمل الكل», гӀийлачун дола деш вара хьо, йоцчун луш вара хьо. Уггар хаза гӀиллакхаш ду уьш. ГӀийлачун дола дар, цунна тӀехӀоттар хьажар, цунна де эшначу хенахь цунна хӀун оьшу хьажар, цунна накъосталла дар. Йоцчун ялар, хӀума йоцуш стаг хьаьвсича, хьайн шорта хилча, хӀунда ца ло адамо? Адамаш тахана дуккха ма ду шен, дуккха тӀекӀалдиллина хӀума а долуш. И шен тӀекӀалдиллина долуш хӀума шега цкъа а дохкалур, кхачалур доцуш, я шега духалур доцуш долу хӀума кхечунна яла а елла цунах гӀуллакх хуьлуьйтур доцуш. Иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хиллачух Хадижа кхера а ца елла, хӀунда цунна хиира и оцу гӀиллакхашца волуш волу стаг АллахӀ цкъа а зе войур воций. ХӀунда Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гергарло хуьттуш вара иза, мискачу нехан, гӀийлачу нахана хьожуш вара иза, йоцчун луш вара иза, шена тӀевеана хьажа лоруш вара иза, нахаца хало йоькъуш вара иза. Яъни нахана хало хилча, хало хуьлуш, новкъа деъча, новкъа а догӀуш. Цаьрга цхьа бала беача, и бекъа а воьдуш, адамаш царна хуьлуш долчу хӀуманна, оцу массо а хӀуманна декъахь вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И ша дерриг цунна дийца а дийцина, элча, Ӏалайхиссалам, ваха ма велли тӀаккха, паргӀатваьлла иза, хьан а. Делахь тӀаккха иштта хиг хир дац-кх, ша тидинчу агӀо, вочу агӀо, ша кхера хӀума хиг хир дац-кх бохуша, цхьамма шен дог эцча, дог декъча шен царна дай ма ло, хьайга кхаьчна болу бала. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, и дай делира, и дай делча Ӏадда ца витира цо. ХӀунда? فانطلقت به خديجة. Хадижат хьаьдира цуьнца царна, انطلقت. ذهبت ца аьлла хӀокхахь. ذهبت паргӀат вахар ду. انطلق аьлла, дӀаэккхар боху маьӀна ду. Сиха хьадалахь, хьавеллахь вай сиха аьлла, яъни, и хӀума сиха дар ду. И яхар сихо еш Хадижа, حتى أتت به, цуьнца и яллалц Варакъат ибн Навфал ибн Асад ибн Ӏабдил-Ӏузза ибн Ӏамми Хадижата, оцу Хадижа девешин кӀант вара цуьнан, шича ву иза. Шен девешин кӀант Варакъат бин Навфал волчу элча эцна еара иза, Хадижа, радияллаху анхьа. وكان, и вара, яъни Варакъат вара, امرأ تنصر في الجاهلية, жахӀил хенахь, яъни мушрикашна юкъахь насрани волуш. Эрмалой динехь волуш, христианин вара иза. وكان, и хиллера, يكتب الكتاب, яздеш, العبرانية, Ӏибрани маттахь, яъни иврит олу вай оьрсийн маттахь, иврит церан маттахь яздеш. Говза хиллера иза. فيكتب من الإنجيل, оцу Инжил чуьра, Ӏийсага доссийна долу Инжил чуьра яздеш вара иза, بالعبرانية, оцу Ӏибрани, иврит маттахь яздора цо, ما شاء الله أن يكتب, Далла луучул шена яздан, яъни Далла шена пурба дерчул. وكان, и хиллера, شيخا كبيرا, къена воккха стаг, قد عمى, бӀаьрзавелла, яъни бӀаьрза са дӀадаьлла. 100 шаре герга вара, къена воккха стаг вара иза. فقالت له خديجة, оцу шен девешин кӀанте Хадижатас элира: يا ابن عم, хӀай шен девешин кӀант, اسمع من ابن أخيك, хьайн вешин кӀант дуьйцучуьнга ладогӀа, яъни вешин кӀант бохург ду, Къурайши тайпана бохург, тайпана ваша. Хьайн вешин кӀант дуьйцучуьнга ладогӀа, яъни Мухьаммаде. فقال له ورقة, Варакъатас элира, яъни бӀаьрзе воккха стаг ву, и шен чу веана стаг, зудчо чу баьхкина, иштта хӀокхо бохучуьнга ладогӀа аьлча, цхьа мухӀим долуш долу динехь хӀума хатта баьхкиний хаьа цунна уьш. ХӀунда хӀара Варакъат бин Навфал динехь, насара динехь молла ма ву иза, иштта хӀума нах хатта боху. Иза элча, Ӏалайхиссалам, валош Хадижат тӀе а еана, кхо бохучуьнга ладогӀа аьлча, мухӀим дерг ду цигахь, хьадийца тӀаккха. فقال له ورقة, элира: يا ابن أخي, хьайн вешин кӀант, яъни шен тайпана вешин кӀант бохург, Къурайши ву иза. ماذا ترى؟ ХӀун го хьуна? ХӀун хета хьуна? ХӀун гина хьуна? فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар цунна дийцира, خبر ما رأى, шена гина долуш долу хабар. Яъни шена гинчух дерг дийцира цо. فقال له ورقة, цуьнга элира: هذا الناموس, ду иза. Хьуна тӀедеанарг намус дара хьуна. الذي نزل الله على موسى, Муса пайхамарна Дала тӀедоссийтина аьлла, намус ду иза. Намус صاحب سر الملك аьлла муӀжамаш чохь. Паччахьийн къайленаш. Муьлххачу паччахьийн шен къайленаш ларъеш стаг хуьлу. Паччахьо массо а дуьйцуш дац, и цхьа хӀума дӀадуьйцуш къайленаш ларъеш стаг хуьлу паччахьийн. И намус боху Ӏарб маттахь صاحب سر الملك аьлла, أي مثل نمست السر، نمست السر, яъни къайлаха дерг хьулдира ша аьлла санна. ХӀокхахь Варакъат бин Навфалс Жибрилан далий намус аьлла. Лисанул Ӏараб чохь хьадалийна. لأن الله تعالى خصه بالوحي والغيب. АллахӀ Дала вахьюнца къайлаха долчу хӀуманца къастийна Жабраил малик хиллийта. Оцу къайлаха долчунций, вахьюнций векал Дала дина да Жабраил малик бай. Цундела цунах намус аьлла, аьлла Лисанул Ӏараб чохь Ибн Манзур. ХӀокхо боху тӀаккха хьуна тӀедоьссинарг намус ду хьуна Мусана тӀедоьссина долу. ХӀинца боху кхидӀа Варакъас, кхетта иза пайхамар вуй: «يا ليتني فيها جزعا». Да вис, жима стаг хир велира-кх со. «ليتني أكون حيا», дийна хир велира со, элира Варакъас. «إذ يخرجك قومك», хьан наха хьо аравоккхучу хенахь, я Мухьаммад. СубхьаналлахӀ, хӀокхахь, хӀокху Варакъат бин Навфал элчане бохуш дерг шена тӀе а веана, цхьана хӀуманна царна элчано, Ӏалайхиссалам, шена цигахь и гира, и шена тӀе дара, и хьал шена дийцча, намус ду иза, шекка а ца ваьлла иза. على الإطلاق, яъни шеко йоцуш, хаьхкина чу боху цо. إنه ناموس, намус ду хьуна тӀедеана. Жабраил малик ду Мусана тӀедоьссина дара. «يا ليتني فيها جزعا», элира цо. Да висалгехь, жима стаг хир велира со аьлла. Къена ма вара, воккха стаг ву, бӀаьрзе вара. Хьан къомо, хьан наха хьо аравоккхучу хенахь дийна а хир велира со аьлла. Элча, Ӏалайхиссалам, цецвелира. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар цуьнга элира: «أو مخرجي هم؟» Со цара аравоккхур ву аьлла. Яъни шен къомо. ХӀинца элчано бохург хӀун ду, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокхо ван веана, цуьнга деана тӀе малик деана, шена деана малик дара, цо пайхамаралла деана, икъра аьлла аяташ даьхкина, шега Делера вахьйу доьссина, шена Делера нийсо еана, хӀинца адаме дӀаала дезаш ма ву иза. Элчан, Ӏалайхиссалам, дуьххьара даг чохь хӀун ду? Оцу даӀват новкъа волчу хенахь. ХӀинца нах ша дӀа ма аьлла кийча хила беза ладогӀа аьлла. Яъни иштта ма хуьлий, хаза хӀума ала гӀерташ ма ву цаьрга, дика хӀума дийца гӀерташ ма ву цаьрга, шайн дуьнен чохь дика гӀиллакхаш царна гайта. Дала хьаьлла аьлларг цара дӀаала, цхьа а юкъахь васитӀа йоцуш, Делера вахьйу дуьйцуш, ши къам нисдан, адам нисдан, цаьрга хаза дерг дӀадийца, церан шайн ширкаш тӀера уьш бухабовла, царна дуьне, эхарт декъала дан, дерриг царна ирс дӀадала веана ма ву ша, кхидӀа гуш дерг иштта ма ду. Иза ша пайхамар хилча цара, муххале, чу хьаьвда тӀелаца ма деза аьлча санна ду цуьнан коьрта чохь. ХӀан-хӀа, боху Варакъас, хьо аравоккхур ву цара. Элча, Ӏалайхиссалам, ца кхета цо бохуш мантикъ, яъни и хӀун логика ю, ара муха воккху? Царна дика хӀума дала гӀерташ вац ша, дӀалуш верг ара воккхуш хуьлу аьлла. Цунна цецваларх бохуш ду и пайхамар, Ӏалайхиссалам: «أو مخرجي هم؟» Со цара арий? Яъни ши нах ша ара муха воккху ша дика хӀума дийцича? Муххале кхин хьалаайба везаш вац, вазвар везаш. قال: نعم. Варакъас боху: хӀаъ, дера воккхур ву. لم يأت رجل قط, цкъаллиг вара, цкъа цхьа стаг веана а вац, بمثل ما جئت به, ахь дохьуш дерг дохьуш, яъни тавхьид дуьйцуш, цхьаллиг цхьа да хӀокху лаьтта букъа тӀехь хилла вац, я Мухьаммад, и тавхьид дуьйцуш, إلا عودي, цуьнца мостагӀалла лаьцна бай. Наха цуьнца мостагӀалла лаьцна бай, цхьа а да витина а вац хьуна. Яъни Варакъас хӀуманаш хууш стаг хила ма вац, хьалхе дуьйна хир дерг хууш, иштта аьлла дац цо. Хир дерг хууш хила аьлла дац Варакъас, радияллаху Ӏанху. Цо аьлларг, и хир дерг хаар цуьнан сунанаш царна хьалха дӀадахана долу динаш царна хьалха мел хилчарна хӀокху хьан ма боху, ахь дуьйцург дуьйцуш, цкъа а стаг веана вац, إلا عودي, цуьнца мостагӀалла лаьцна бай. Иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, даӀват новкъа тӀе воккхуш дуьххьара кхетийна цо, мостагӀалла хьуна хир дуй. وإن يدركني يومك, оцу дийне со кхачахь, боху цо, къена волушшехь, бӀаьрзе волушшехь, ша кхача йиш йолуш ма дуй, сихо тӀе кхачахь, цхьана шина-кхаа де шарахь и нислахь, ша валле и шена гахь, яъни ган ца гахь кхунна, оцу ден чохь ша дийна хилахь, боху цо. أنصرك نصرا مؤزرا, сайга дан мелла хьуна гӀо дийр ду ша. Яъни элчанца, Ӏалайхиссалам, дуьххьара ийман диллинарг Хадижат ю, ШолгӀа, и элчанал цуьнга дар ислам дин тӀелаьцна аьлла шахӀадат кхидерг хӀинца а хьадеана дац, и элчанал хиларца, и пайхамар варца бакъдинчух шолгӀа Навфал, яъни Варакъат бин Навфал ву-кх. Ша хьуна сов тӀех дарх гӀо дийр ду хьуна цу дийнахь, Ӏазм чӀогӀа хилла цуьнан, дин тӀехь гӀо дан цуьнан. ثم لم ينشب ورقة أن توفي, боху Ӏайшас. Цул тӀаьхьа дукха ца вехира, масех дийнахь велира Варакъа. Къамел хилира церан, пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу дӀавеара, кхин вахьйу ца доьссина, кхуьнга иман дилла аьлла кхайкхина дац хӀинца. ХӀара бусулба ву аьлла шолгӀа иман диллинарг, иджмаӀан массеран барт хилар шолгӀа ислам динехь иман диллинарг Абу Бакр Сиддикъ ма вуй, радияллаху Ӏанху. ХӀокхахь Варакъат бин Навфалс иман диллар боху, элчанца иман диллина цуьнан умматехь, цуьнан сахьаби ву боху дац цара, и дӀадолалахь первый хир ву ша аьлла ният долуш велла ву иза. Цундела элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьадисехь аьлла, хӀокху тӀехьа вай хьадалор ду иза, Варакъат бин Навфална элчано, Ӏалайхиссалам: «لا تسبوا ورقة فإني رأيت له جنة», аьлла. Оцу Варакъатана хӀума ма алалаш аьлла элчано, ялсамани елла гина шена. Дала цунна елла ялсамани гина шена. Яъни кийча хилар, даӀват тӀеэца, тавхьид тӀелаца, оцу пайхамарца некъ бан, цуьнан сахьаби бан хила кечвелла вара и цо хӀокху шен дешнашца, хьан ма элира ша цу дийнахь дийна хилахь, ша дарх сов тӀех чӀогӀа гӀо дийр ду хьуна. Яъни иза дийне ца ваьлла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀинца аьлла дац цуьнга, дине кхайкхина вац иза. Иман дилла кийча а волуш, денош дӀа а дахана велира иза. «وفتر الوحي», боху Ӏайшат, радияллаху Ӏанха, вахьйу хьеделира. أي فتر الوحي боху, تأخر الوحي في تلك الفترة боху маьӀна ду цуьнан. فتر الوحي, вахьйу хьеделира кхидӀа. Дуккха деношкахь элчане, Ӏалайхиссалам, вахьйу ца дуссуш, масийтта деношкахь хьеделла хилла цул тӀаьхьа. И вахьйу ца дуссуш хьедаларехь, хӀокху хьадисана зайл тӀехьа жиммал Сахьихул Бухари чохь далийна, хӀара дерриге иштта хьа ма дар, хӀара Сахьихь Бухари чуьра ду хӀара хьадис, Муслим чохь ду хӀара. ХӀара хьадис чекх ма даьллинехь, «وفتر الوحي», вахьйу да хьеделира аьлча кхидӀа, и вахьйу хьедарх Бухари чохь цхьа меттиг ю, тӀаккха хӀара хьадисах йийцина, Зухричух дийцина ду хӀара хьадис ша. ХӀара хьадис ша Бухари чохь Зухричуьнгара, хӀара дерриге иснад санна хьадисаш дерриге барт тайна умматехь Бухари чу мел долу хьадисаш сахьихь ду. Мел долу хьадисаш иснад санна, оцу Бухарис хӀиттина шуруташ санна, уггар асахьхьул кутуб ду иза. Бухари, рахьимахуллах. Амма делахь хӀокху хьадис чекхдаьллачохь кхидӀа хьадалийна цо, «كما بلغنا», тхоьга ма кхаччара аьлла, цигахь «بلغنا» бохуш верг Зухри ву. Зухрис дуьйцуш ду, цуьнан булагӀаш ду, шега кхаьчна бохучу. Тхоьга кхаьчнера элча, Ӏалайхиссалам, вахьйу да хьеделча, «وفتر الوحي» тӀехьа тӀедалийна ду цо. Хьадисах дац иза. Дуккха вайна хаийта хӀума ду, Рахьикъул Махтум вай дешча, цу чохь и тӀехьа цо хьадалийна, Зухрис хьадалийнарг хьадалийна ду Рахьикъул Махтум чохь. Цу чохь Зухрис боху, «كما بلغنا», тхоьга и ма кхаччара аьлла, оцу Зухри булагӀаш ду иза, Ӏеламчу наха Ибн Хьаджарул Ӏаскъаланичо аьлла иза, оцу Зухричун булагӀаш ду и шега кхаьчна бохучух даӀиф ду иза. Яъни хьадис даӀиф дац, ша дерриг хьадис сахьихь долуш ду, цу тӀехьа «كما بلغنا» аьлла, продолжить деш, цо тӀекхоьссинарг цига тӀехьа Зухрис, и момент даӀиф ю. Цуьнан «كما بلغنا» бохуш долу, цуьнан и булагӀа кхидолу Муснад Ахьмад чохь, тӀаккха кхидолу жайнашкахь, сунанаш чохь хьадаьхкина, и Тирмизи чохь, Абу Дауд чохь. Делахь и хьадис массо а тӀурукъ санна даӀиф ду аьлла, хӀун хьадис ду иза? Оцо, Зухричо, Дала къинхетам бойла цунах, воккха Ӏелам стаг ву иза, Мунзари Джабал олу цунах, лам бу иза Ӏилмангахь. Бухаричун шайх ву иза. Шайхи шайх, МаӀмари шайх ву иза. Зухричо «كما بلغنا», тхуна и ма хаззара, тхуна ма кхеттара бохуш дерг, булагӀаш, яъни ма дийццара, хьадис цхьа а риваят, иснад доцуш, Зухригахь соцуш долу къамел ду, шена цхьана хезна аьлла. Элча, Ӏалайхиссалам, «وفتر الوحي» аьлча, вахьйу да хьеделлера, цу хенахь Элча, Ӏалайхиссалам, шена вахьйу тӀе да хьеделча, шена наха уггар дуьнен тӀехь ца безаш берш шаӀирш а, поэташ а, мажнунаш а бара хьерабевлла нах. ХӀинца и ша деана аьлла, хӀара хӀума даржа а даьржина, нахана юкъахь гӀарадалахь, ша наха мажнун ву эр ду, я шена шаӀир ву эр ду, и олучул хӀокху лам буьххье а ваьлла, чу иккхина лийр ву со олий, лам тӀе чу а эккха, вала ваханера иза аьлла, иштта дийцар дийцина цо. Сахьихь ал-Бухари чохь, хӀара хьадис дӀа ма даьлла тӀаьхьа догӀуш ду иза, كما بلغنا. Эццара дӀа даӀиф ду боху иза. Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис аьлла иза, тӀаккха Ӏаллама Насруддин Албанис аьлла иза, кхин Ӏеламчу наха а хьадалийна иза. Элчан, Ӏалайхиссалам, маӀсум волуш волу, цунна цкъа а там болуш дац ша-ша вен ваха. ХӀунда аьлча Элчан, Ӏалайхиссалам, сахьихь долуш хьадис ма ду оццу Бухари чохь. Лам тӀера хьала а ваьлла, чу иккхина велларг, цу тӀера чу лелхаш Дала жоьжахатехь вагор ву иза. خالد مخلد في النار. Даим шен жоьжахатехь хир ву, лам тӀера чу а кхуьйсуш. Хьала а ваьлла, чу иккхинчу. И Дала шега кхачийна волуш волу маӀсум Элча, Ӏалайхиссалам, цуьнца там болуш дац боху. Ша эцу къамела матн мункар ю маьӀна, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалам, лам тӀе хьала а ваьлла, Рахьикъул Махтум тӀехь иштта хьадалийна, Элчанна лиънера, цу тӀера чу иккхина ша-ша интихьар ян, валла лиънера цунна ша-ша вийраш. Юха ша эцу лам тӀе чу эккха хьалаваьллачу хенахь Жабраил малик гира шена: «Я Мухьаммад, хьо бакъ волу элча ву, ша Жабраил малик ду», аьлча, синтем хилла юха вахьавеара. Юха и хьеделча, юха шолгӀа хьала а ваьлла лам тӀе чу эккхар ву ша, вахара кхузлагӀа иштта хьала а вуьйш лам тӀе, ша-ша чу иккхина валла лууш оццул хьере хиллера иза, ша-ша дегӀ делла бохуша. Иштта и булагӀашха дийцина, хӀокху Сахьихьул Бухари жайни чохь хӀара вай дуьйцуш долу хӀокху хьадисехь, «Таъбирур руъя» аьлла баб ду иза Бухари чохь. ХӀокху хьадис тӀехь хьадалош ду, «كما بلغنا» аьлла. Оцу «كما بلغنا» тӀера дӀа дуьйна дӀа, и булагӀашха дерг Зухричун булагӀаш ду, хӀара даӀиф ду аьлла, Ибн Хьаджарул Ӏаскъаланичо, вай заман хилла волу Насруддин Албаничо, рахьимахуллахӀ. Иштта, Ӏеламчу наха ма-аллара, цигахь шубхӀат ю, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнца там болуш дац цкъа а ша-ша вен вахий, хӀунда аьлча кхин сираташ йоьшур ма ю, Рахьикъул Махтум мега иза, дукха дика хаза сират ю, делахь цу тӀера шен Бухари чу ма-хиллара дерриг а охьадалийна цо. ХӀоккхахь, хӀокху жайна яздина волу Ахьмад Фарида, и зайл цу тӀехьа булагӀаш долуш долу, иза дӀахадийна, оцу хьадисах доцуш санна, яъни хӀокху хьадисах дац иза. Делахь Бухари чохь хӀара дерриге иштта цунна вукхунна булагӀаш «كما بلغنا» аьлла, кхидӀа охьадогӀуш вай дуьйцуш долу къисса, кху тӀе хӀоьттина цхьаьна хьадогӀуш долу хьадис чуьра долуш санна. ХӀокху Ахьмад Фарид хӀокхо «فتر الوحي» аьлча дӀахадийна, яъни хьадис хӀара бара доцу. Ӏайшата вайна хьадеана долуш долу хьадис хӀара ду: «وفتر الوحي», вахью хьеделира. Эццахь чекхдолуш ду Ӏайшата хьадис, радияллаху Ӏанха. КхидӀа. «فهذه قصة بدء الوحي إلى رسول الله», боху Ахьмад Фарид. ХӀара ду хӀара дийцар, пайхамаре, Ӏалайхиссалам, вахью доссар доладалар дийцар. «والله عز وجل», АллахӀ Дала, «إذا أراد شيئا», цунна цхьа хӀума лиъча, «هيأ أسبابه», цунна бахьанаш кечдо Дала. АллахӀ Дала шена цхьа хӀума дан лиъча, и хӀума доладалале цунна бахьанаш кечдо Дала. «حتى يظهر شيئا فشيئا», хӀума ша гучудаккхалца цхьацца-цхьацца долуш. Цхьацца-цхьацца боху ду, хьалха-хьалхарниг цхьа аят дуссу, цул тӀаьхьа жима дуссу, сразу дерриг а доцуш, жим-жим. «فأول ذلك الرؤيا الصادقة». Цунах дуьххьара дерг хаза гина долу гӀан дара. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ялх баттахь гина долу гӀенаш ду уьш. Цуьнга малик тӀедале, цунна хаза гӀенаш, хаза гӀенаш гуш ялх баттахь ма доьссина вахью. Ӏайшата ма-дийццара, радияллаху Ӏанха, кхечу хьадисехь, элчане, Ӏалайхиссалам, вахью доьссира дуьххьара ялх баттахь гӀенашца. ТӀедеана малик доцуш, деана вахью доцуш, гӀенаш гуш, гӀенаш гуш, ялх баттахь элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, диссира уьш. Юха боху, хаза гина долу гӀан дара иза, дуьххьарлера Дала тамхӀид деш гайтинарш цунна. Малик тӀедаийтале, бен гӀенаш гайтинера цунна. «وهي», и хаза хир долу гӀан, боху хӀинца Ахьмад Фарид, «جزء», дакъа ду иза, «من أجزاء النبوة», пайхамараллех долчу дакъошха, «بالنسبة للمؤمن», муьлххачу бусулба стаге дилча. «أي مؤمن», яъни вайн муьлххачу бусулба стагана хаза гина долуш долу гӀан, хаза гӀан. Шен шуруташ санна хаза гина долуш долу гӀан, оцу пайхамараллашха цхьа дакъа ду иза. Ахьмад Фарид боху. Цо мича тӀедоьгӀна бохуш ду? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Анас бин Маликах дийцина хьадис ду хӀара Бухари чохь. «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم», элчано аьлла: «الرؤيا الحسنة من الرجل الصالح», хаза хир долу гӀан дикачу стагана гина долуш долу аьлла, «جزء من 46 جزءا من النبوة». 46-гӀа дакъа ду и пайхамараллах. 46-гӀа, 46-й часть, дакъа ду иза пайхамараллах. Дика стагана хаза гина долу гӀан аьлла, элчано. Бухари чохь ду. ШолгӀа Риядус-Салихьин чохь ду, таъвилу руъя дуьйцучохь, яъни, иза бебехь, гӀенаш тидар дуьйцуш, Риядус-Салихьин чохь гур ду шуна. Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла долуш долу хьадис: «Руъял муъмини», бусулба стагана гина долу гӀан, «жузъун», дакъа ду, «мин ситтати арбаӀина», 46 дакъах, «жузъун минан нубувва». Оцу пайхамараллах долчу декъашха, пайхамаралла дерриг а охьадиллича, цунах 46-й жузъ дакъа ду иза аьлла. Оцу хӀуманна пайхамар, Ӏалайхиссалам, 46-гӀа бохуш и хьахийна йолуш йолу Ӏадад, цифра 46 аьлла. Цхьаболу Ӏеламчу наха дӀасакхоьссина, хӀунда элчане, Ӏалайхиссалам, вахьйу масса шарахь доьссина, дерриге а? 23 шарахь доьссина. 23 шарахь вахьйу доьссина элчане, Ӏалайхиссалам. АллахӀ Делера хаамаш болуш вахьйу 23 шарахь доьссина. 23 шарахь, 23 шар чохь масса бутт бу? 266, 276. 276 ахьа разделить дижи на шесть. Ялх ма боху, ялх баттахь ма гина гӀенаш гиний, элчан, Ӏалайхиссалам, ялх баттахь тӀе малик дале гӀенаш гуш хилла хилий. Изан хӀокхахь пайхамар, Ӏалайхиссалам, дерриге а вахьйу 276 баттахь ду. 23 шар чохь. Изан 276 разделить дича на шесть, хӀун хуьлу? 46 хуьлу. Ялх декъе яхьа декъчи, 46 хуьлу иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла йолуш йолу Ӏадад, пайхамаралла декъашха 46-й часть ю иза хаза гина долу гӀан. Изан пайхамар, Ӏалайхиссалам, дерриге вахьйу ахь охьадилличи, цуьнан дерриге вахьйу охьадилличи, 276 декъе ахь декъна беттанашка. Цунах на шесть разделить дичи, эца хьадолуш дерг 46 ду дуй. Изан пайхамар, Ӏалайхиссалам, ялх баттахь доьссина долуш долу вахьйу гӀенашца хилла. Элчан, Ӏалайхиссалам, гина долуш долчу гӀенашха ялх бутт, ялх бутт гӀенаша, иза вахьйу лоруш ду. Пайхамаре ялх баттахь диссина долу вахьйу гӀенашца, гӀена кхийолу цунна дагатийсина ду. Изан и цуьнан гӀенашкахь мел гина долуш долу хӀума, ахь вовшахтаьккхичи, дерриге вахьйу хьалаьцчи, цунах 46-й часть хуьлу иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, изза ду аьлла бусулба стагана дика гина долу гӀан. Дика бусулба стагана гина долуш долу гӀан АллахӀера ду аьлла ду. Цигахь дуккха ду и шен луъург, Риядус-Салихьин чохь, Бухари чохь, Таъбиру руъя, Таъвилу руъя, цигахь бебашкахь хьаьжча карор ду иза, цига кхидӀа а цунах дерг. Делахь вайна коьрта дерг хӀун ду? ХӀокху Ахьмад Фарид аьлларг: «Жузъун мин ажзаин нубуввати биннисбати лил муъмин» бохуш дерг, цу гондахь дуьйцуш ду вай иза. Ва хьаббаба илайхи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам ал-халаъ, АллахӀ Дала дезийтира цуьнан цхьаьнхьа вийлар. ГӀенаш гинчул тӀаьхьа цхьаьнхьа вийлар дийзира цуьнан, ва хӀува, и халаъ бохург ду, ал-ибтиӀаду Ӏанил халаикъи, халкъашка цхьаьнхьа вийлар ду иза, нах Ӏадбитина царах ша валар ду иза. Ва залика, иза цхьаьнхьа валар хӀунда дара, мин ажли ттаӀаббуди, Ӏибадат дар дуьхьа. Вал хулвати биллахи Ӏазза ва жалла, Делаца цхьаьнхьа висархьама. Ва кайфа ла, муха хир дац, татаӀаллакъу нафсу ннабийи Мухьаммад саллаллаху Ӏалайхи ва саллам бил Ӏибада, муха тасалур дац элчан дегӀ, яъни цуьнан са, муха тасалур дац Ӏибадатца, ва тахьаббаба илайха, цуьнга муха доьзуьйтур дац, ва хӀува ннабийюл хатаму ллази, и пайхамар ма вуй иза, юӀаддуху Аллаху ТаӀала Ӏазза ва жалла, Дала ша кечвеш хилла волу, ли ихраджил башарийяти, ша долу адам арадаккхархьама, мичара? Миназ-зулумати илан-нур, боданашкара, ширкера, тавхьиде нах арабаха Дала кечвеш вара иза. ТӀаккха Дала муха доьзуьйтур дацара цуьнан иза? Вал вусули илал маратибил Ӏазима, яккхий хир йолчу меттигашка кхачаре, вал иртифаӀи илал маназилил Ӏалия, лакхий меттигашка воссаварх, яъни элча, Ӏалайхиссалам, ялсамане, ла якуну би юсрин ва сухула. Атта, кӀеда, цхьа паргӀат хуьлуш хӀуманаш дац уьш. Деккхачу метте воссарий, доккхачу дарже кхачарий, боккхачу кхиаме стаг кхача, атта хуьлуш хӀуманаш дац уьш. Даккхий халонца ницкъ хуьлуш, кхидолу оцу халонашца хуьлуш ду иза. Цундела АллахӀ Дала гайтина йолчу оцу халонашна кечвеш вара иза. Цундела Дала цхьаьнхьа дезийтира цуьнан, Ӏибадат дар дезийтира цуьнан, АллахӀ Дала гӀенаш гайтира цуьнан бух буьллуш. Оцу хӀуманна хьалхе Дала кечвеш вара иза даккхийчу хӀуманашна. Йо, валакин бимуӀанатин ва машаккъатин, халонашца, ницкъ хиларца хуьлуш ду иза, даккхий гӀо меттигаш кхачар. وهذا ما يشير إليه, пайхамар, Ӏалайхиссалам, ишар йинчух ду хӀара, ضم جبريل عليه السلام لرسولنا صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Жабраил малико маркъавелла, цунна садукъадарх. إذا حتى بلغ منه الجهد. Шен пайхамар, Ӏалайхиссалам, садукъадаллалц цо Ӏевдира ша бохуш долу. Оцо гойту вайна, халонаш кечвеш вуй Дала, хало дӀаяхьа езаш вуй. وإن كانت الدعوة, даӀват далахь боху цо, تحتاج إلى جهد ومشقة ومكابدة, халоне, ницкъ хиларе, собаре хьашт долуш ду и даӀват. Яъни, хьо муьлххачу хене нахе дика хӀума де, вониг ма де олуш волча хьуна хаийла, хьо цхьана халонний, ницкъаний кечвала везаш вуй. Машакъкъа хир ю цигахь, атта цигахь цхьа хӀума доций. وطرق الوحي كذلك, иштта вахью даийтинера, كان غالبه, цунах дукхахдерг вахью дуссуш хенахь элча, Ӏалайхиссалам, хилла, بجهد, ницкъ хуьлуш, ومشقة ومكابدة, яъни хало боху маьӀнаш ду кхуьш. Элчане, Ӏалайхиссалам, хала дуссуш хилла иза, كما أشار إليه قوله صلى الله عليه وسلم, пайхамар дашо цу тӀе ма нисвара, وقد سئل, цуьнга хаьттинера элчане, Ӏалайхиссалам, كيف يأتيك الوحي, муха дуссу хьуна тӀе вахью аьлла. Вахью хӀун ду? Делера хуьлуш болу хаам бу, Къуръан аят ду иза. Къуръан ша дерриг вахью ду-кх. И вахью дагатасар боху маьӀна ду цуьнан. И хьоьга муха дуссу аьлча хьайна пайхамар, Ӏалайхиссалам, цо элира: أحيانا, соьга цкъацкъ, يأتيني, догӀу-кх иза, مثل صلصلة الجرس. Яъни горгали бекош санна. Горгали бекочу хенахь, яъни уллехь колокол тоьхна муха, дал, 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 лерг потта. Ша верриге цо тхьоза волу, оцу гӀовгӀано, йоккхачу гӀовгӀано. Оцу кепара гӀовгӀанца дуссу шега цкъацкъа. Цуьнан куц далош ву пайхамар, Ӏалайхиссалам. وهو أشده, иза уггар чӀогӀа дуссуш дерг ду, иштта хала ду, иза хала дуссу шега. صلصلة الجرس саннаг хала дуссу шега. أشده, цунах чӀогӀа дерг ду иза. علي, шена, فيفصم عني, пайхамар, Ӏалайхиссалам, шена кхетам чуьра вала герга хуьлуьйтуш дерг ду иза. وقد وعيت عنه ما قال, цо аьлларг шена дагахь латтар муха хуьлу иза? Полный кхетам чуьра ваьлла а воцуш, стаг кхетам чуьра валлалц чӀогӀа цхьа ницкъ хилла а воцуш, бӀаьргаш хьала а керча цхьаьна, полный дӀаваьлла вац кхетам чуьра. Цхьа дӀавала гӀерташ санна, делахь цо дуьйцург хезаш долуш, и хьалоцуш долуш ша. Оцу хьалта валара ша, элча, Ӏалайхиссалам. وأحيانا, цкъацкъа, يتمثل لي الملك, цкъацкъа малик куьцера далара шена, رجلا, къонах хуьлий, цхьана стеган куьце а долий Жабраил малик, فيكلمني, шеца цо къамел деш, فأعي ما يقول, цо олург ша дагахь латтош. Цо хьала аьлларг шена дагахь лаьтташ, иштта стаг санна куьцехь тӀе а догӀу малик, иштта дуссу шега вахью. Я горгали бекош санна, бав олий, иштта хала, иза хала ду шена тӀе дуссуш. قالت عائشة, боху, رضي الله عنها: ولقد رأيته, элча гира шена, боху, Ӏалайхиссалам, ينزل عليه الوحي, цунна тӀе вахью дуссуш, في اليوم الشديد البرد, цхьана чӀогӀа шийлачу дийнахь, элчане, Ӏалайхиссалам, вахью дуссуш гира шена, فيفصم عنه, кхетам чуьра вала герга и хуьлуш, оццул цхьа хала хилла, ницкъ хуьлу и волуш, وإن جبينه ليتفصد عرقا, хьацарх дуьзу хьацарш тӀера вахьа а йоккхуш, хьаьжа долуш. Хьаьжа тӀера гӀовгӀане вахьа а йоккхуш, хьацарш долу дукха ницкъ хилла, кхетам чуьра вала герга долчу хьоле а верзий, элча, Ӏалайхиссалам, цунна тӀе вахью дуссуш гинера шена аьлла Ӏайша. Вахью доссар бес-бесара хилла, вай ма-аллара, مثل صلصلة الجرس, горгал бекар санна, я адам куьце а долий, малик тӀедогӀуш, كدوي النحل аьлла элчано, Ӏалайхиссалам, кхечу хьадисехь. Цхьа вай даьлча санна, мозий вай даьлча, муха лакхарш лелочу гина ду, вай даьлча тӀе, цхьа кучу гулло церан. Мичахь вай мозий лелош. И вай даьлча, цуьнан хуьлуш йолчу гӀовгӀанна, и санна мовне гӀовгӀа йолуш, эцу кепара дуссу аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дага чу, إن روح القدس نفث في روعي, аьлла элчано, Ӏалайхиссалам, кхечу хьадисехь, шен дага чу элира Жабраил малико аьлла. Иштта дага чу дуссуш дерг дара вахьйунах. ВорхӀ дакъа декъна Ӏеламнаха иштта, иштта, иштта хьадисашкара хьаэцна. ХӀоккхахьа коьрта долу шиъ хьахийна цо тӀе малик дарри адам куьцехь, шолгӀаниг, صلصلة الجرس санна, горгали бекар санна. Юха, وإن كان الدعاة إلى الله عز وجل, Деле дине кхойкхуш даӀват деш берш хилчахь, يعانون مشاق الدعوة, оцу даӀват некъахь халонаш гуш хилча, даӀват деш берш, فإن الرسل الكرام, лераме хилла болу элчанаший, لعظيم أجرهم, церан ял йоккха хиларна, وجليل قدرهم, церан мел, бел, царна хуьлуш болу мел Церан барам боккха хиларна, يجمعون بين معاناة الدعوة, оцу даӀватехь хуьлуш йолу халонашний, والتلقي عن الله, Делера тӀедуссуш долу оцу шина халонан юккъахь хало хьоьгуш хилла пайхамарш. وهم كما قال النبي, элчано ма-аллара ма буй пайхамарш, Ӏалайхиссалам, хӀун аьлла цо? أشد الناس بلاء, адамашна уггар баланехьа чӀогӀа бала хуьлуш берш الأنبياء, пайхамарш бара шуна. Дуьнен чохь массо а адамалла чӀогӀа бала гинарш, халонаш гинарш пайхамарш бу аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза АллахӀ Дала цуьнга доссош долчу вахьюнга ницкъ хуьлуш, хала хуьлуш ду иза. Аслан ша тавхьид, Дела цхьаъ вар даӀват, и халонца бен хуьлуш дац адаман. ХӀунда аьлча Дала элчане, Ӏалайхиссалам, кхечу аятехь ма-аллара: إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. Я Мухьаммад, оха хьоьга доссор ма ду, я хьоьга тосур ма ду, قولا ثقيلا, деза хир долу дош. Яъни قول ثقيل хӀунда ду иза? Деза ду и дош. АллахӀан дош хилар кхунна итт раъюнгахь бекъабелла Ӏеламнаха, яъни قول ثقيلا аьлла деза дош бу. Мизан терза тӀехь деза долуш аьлла цхьаболчара, цхьаболчара аьлла, хӀан-хӀа, элчанна тӀедуссучу хенахь, и вахьйу дуссуш, цунна хала хуьлуш, ницкъ хуьлуш дуьссина ду иза. قولا ثقيلا кхечу агӀор аьлча, элчанна, Ӏалайхиссалам, хьааьлла долуш долу даӀват, тахана долуш долу даӀват деш болчу нахана, ахь и даӀват нахе даржочу хенахь, адамна хьаэца قولا ثقيلا ду иза, деза дош ду иза, хала ду иза, хӀунда аьлча шениг охьатаса деза цуьнан, шен бидӀатах херавала веза цуьнан, ша ширк лелош валахь, и дита деза мушрик валахь, я бусулба стаг волуш бидӀат лелош, я бидӀат Ӏаддита деза цуьнан, шен дахарехь ша мел лелийнарг дӀатаса деза цуьнан. Я ша лелош долу, шена дезаш долу хӀума Ӏаддита деза цуьнан. Я дуьненан цхьа хӀуманаш бахьанаш долуш, дуьненан хӀуманна тӀаьхьа а ваьлла лелаш валахь, и шен хала долуш долу хӀума хьарам ду аьлча, и хьарам дерг дита деза цуьнан. Адамна и шена цуьнан и лелийча дика далахь а, нахе хӀума и дехьа аьлча, адам даимна хала тӀелоцуш ду и хӀума. ЧӀогӀа хала лоцу адамо шена Ӏадатехь доцуш долу хӀума. Обычно ша лелош долчул совнах ахь хӀума алахь, адамо чӀогӀа хала тӀелоцу хӀума. Иймане хьаьжжина бен Ӏибадатехь сов ца волу стаг. Иза хӀокхахь Дала: «إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا». Я Мухьаммад, оха доссор ма ду хала хир долу дош, деза хир долу. Хьуна хала долуш тӀедуссучу хенахь. И дӀадахьа нахана хала долуш хьаэцча. АллахӀ Дала Жабраил маликана, Ӏалайхиссалам, хьадис ма ду иза бохуш. АллахӀ Дала цунна Жабраилан ялсаманаш гайтинчу хенахь, хӀун аьллера Жабраил малик: «Я АллахӀ?» АллахӀ Дала цуьнга хаьттинчу: «Я Жибрил, муха карайо ша кхоьллина шен лайшна ялсамане?» Я АллахӀ, ялсамане гинарг, и ялсамане юьйцу хезнарг, гам Дала цунна бен ма ца гайтира иза. Жабраилан гина иза. Стигланашкахь, ворхӀе стигланашкахь Дала лелуьйтуш долу. Делан Ӏарш буху лелуьйтуш долу, Дала ерриге меттигашкахула шена ма-луъу стигалшкахула лелуьйтуш долу, оццул доккха долуш долу Жибрил, цуьнан газ хӀун хир ду те, масалан? Оцу Жабраил малик тӀема тӀе диллича, Дала шен доккхаллехь цунна кхолларца хьаьжча, хӀара дерриге дуьне, хӀара дерриге дуьне йоккхачу аренга кхоьссина шай санна жима хилча, оццул доккха долу Жибрил. Цо тӀемаш ластийча, мел чехкаллица лелар ду оцу стигалахь. Дукха хӀуманаш, мел тамашийна хӀуманаш гина хир ду цунна. Амма делахь ялсамане гинчу хенахь цецдаьлла дара иза Жибрил. Шен мел гина долуш долу хӀума дерриге хӀума дан а дацара цунна хьалха. АллахӀ Дала ша шен лайшна кхоьллина кху ялсамане муха хета? Я АллахӀ, и юьйцуш хезнарг. ХӀара гина долуш долу Жибрилс бохуш ду иза. Юьйцуш хезна волуш волу стаг цу чу ца воьдуш Ӏийр ма вац, я АллахӀ. Оцу ялсамани чу ца воьдуш Ӏийр ма вац юьйцуш хезнарг. Оццул чӀогӀа яра кхуза. АллахӀа жоьжахате гайтира цунна Жабраила. Жоьжахате гинчу хенахь цунна: «Я Жибрил, шена Ӏеса хилча, шен лайш ша лур йолу жоьжахате муха хета?» Я АллахӀ, и жоьжахате юьйцуш хезна волу стаг цхьа а гӀур волуш вац цу чу. Цхьа а хир вуй те цу чохь? Жоьжахати цхьа а да гӀур вуй те, цкъа а? И юьйцуш хезна стаг цкъа а цу герга гӀоьртур вац-кх. Юха Дала цу тӀе боьду некъаш гайтира цунна. Ялсамане боьду некъ хӀара бу, жоьжахати боьду некъ и бу. Ялсамане боьдуш болу некъ гира шена, аьлла Жибрил. Я АллахӀ, цхьа а да гӀур вуй те цу ялсамане? Оцу некъан халонаш, машаккъа йолу дела. АллахӀ Дала дуьстича хьара Къуръан царна: «إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا». Деза хир долу дош цхьаьна деза хилча ислам динехь, хьаэца дӀадахьа хала долуш, хала хӀума ду кху динехь. Шен вонаш Ӏаддита деза, шен амалш йита еза стагана. Дуккха къахьега деза, шен дегӀаца болх бан беза, шен шайтӀа эшо деза стагана. Атта цхьа хӀума дац кхузахь. Изан АллахӀ Дала цунна и некъ гайтинчу хенахь Жабраил-маликана, ялсамане боьдуш болу некъ, оццул чӀогӀа йолуш йолу, оццул хаза йолуш йолу, оццул дика йолуш йолу меттиг АллахӀ Дала حسنت مستقرا ومقاما. Мел йолу хӀума, على الإطلاق, хаза мел долуш долу хӀума, ша дерриге хӀума мел бохуш долу хӀума, дерриге Далла АллахӀа кхоьллина кхолларш ма ду. Ша мел долу кхолларш кхоьллинчу АллахӀ Дала а ма хаза ю бохуш ялсамани ю-кх иза. حسنت مستقرا ومقاما. Соцу меттиг ма хаза ю иза ялсамани. Изан и ялсамани оццул хаза йолуш йолу, цу чу вигина охьахаа хьакъ дац стаг, цхьа хало йоцуш, я цига ваха хьакъ а доцуш. Мила-мила, иза хьуна гина цхьа а хӀума ца хилча, хало ца хилча, хьо хьайн халонаш Дала тӀетуьйсуш ма ю уьш, хьо муха чекхваьлла, хьан испытание, хьо цхьана хӀуманах чекхваьлла волуш, дӀа а вигина, хьала а ваьккхина, охьахаа, АллахӀа шен къинхетамца вохуьйтуш ма ю ялсамани, делахь халонаш хир ю иза некъа тӀехь. Иза Жабраил-малико и некъ гинчу хенахь, я АллахӀ, цхьа а гӀур а вуй те цу чу аьлла. Ма боккха хала некъ бара иза. Юха Дала жоьжахате буьйгу некъан тӀе а хӀотталийтира шен. Жоьжахате буьйгу некъ шена гинчу хенахь элира цо: «Я АллахӀ, цхьаллиг цхьаъ чу ца воьдуш вуьсур вуй те? Ма атта некъ бара иза». Жоьжахати чу боьдуш болу некъ шена гайтинчу хенахь АллахӀ Дала Жабраил-малико элира: «Я АллахӀ, оцу жоьжахати чу ца воьдуш цхьа а вуьсур вуй те?» Ма атта бахьанаш ду цу чу ваха. Ма атта хӀума ду цу новкъа тӀе ваха. Оцу дуьнен чу адаман мел дезар долу хӀума оцу некъа тӀе охьадиллина дара-кх. Ма атта ду цига дӀаваха. Цу чу ца воьдуш стаг вуьсур вуй те аьлла. Оццул атта некъ бара иза, жоьжахати. Ялсамани некъ оццул хала бара иза. Иза Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь, Делан сунанашка ду иза, хӀокхахь Варакъат бин Навфалс цуьнга аьлларг: «أو مخرجيهم», со цара аравоккхур ву, аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалам, аьллачу хенахь, «نعم», воккхур ву дера-кх. Ахь дуьйцург дуьйцуш цхьа а веана вац и хало ца гуш. Иза вайн доьшуш волу мутаӀеллим, ша Ӏилма Ӏамочу хенахь, ша хӀокху новкъа ваьллачарна хаа деза. Ша Элчано, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, шу 100 эмкалх цхьа эмкал йолуш санна ду шу. Оцу 100-нах эмкал санна ду шу, адамаш. Оцу 100-нах цхьа а йожа йиш йоцуш санна. Яъни, 100 эмкал ю. Оцу 100-нах цхьа эмкал хьа а яьккхина, тӀе хӀума йилла, мохь дӀабахьа, цхьа способность долуш цхьа а яц аьлла санна. Иза 100 стагах цхьа стаг бай ца волу, хӀара бусулба дин шена тӀелаца, и дӀадахьа, букъ тӀе вес кхоьссича, и дӀахьа-яхьа гена дӀаваха везаш ма ву, бекъа бу, пустыня йоккха ю, хало дукха ю. Оцу 100-нах цхьаъ бай воцуш санна, цхьа а оцу 100-нах тӀе хӀума йилла йиш йоцуш санна, и бохург ду. Иза хӀора Ӏилма Ӏамо новкъа волуш волу мутаӀеллим, ша Ӏаш волчу юьртахь, кӀотарахь, кӀоштахь, баьӀнашкахь болчу нахана юккъара. Уьш берриге шайн дуьненан машгӀул, уьш ца хилча ца бовлу, цхьаъ пхьар ца хилча ца волу, важа хьархо ца хилча ца волу, важа дечиг пхьар, важа аьчка пхьар, важа машета еш, хӀора шен-шен белхаш ду, уьш хила безаш бу. Мел верг вац Ӏилма Ӏамо новкъа. Делахь ша Ӏилма Ӏамо новкъа волчунна хаа деза, оцу баьӀнашна юккъара ша араваьлла и Ӏилма Ӏамо. 100 эмкал цхьа эмкал ю иза. Цо тӀелаьцна шен букъ тӀе кхосса баккхалш. Яъни цунна тӀе гали кхуссур ду, цунна тӀе шеташ еттар ю, цунна тӀе дечиг кхуьйсур ю, мел кхета мега наггахь. Иза йолче бай ма ца кхуьйсу. ТӀехь стом болчу дитта тӀе дечигаш кхуьйсу, тӀулгаш кхуьйсу наха. ХӀунда кхуьйсу? ДогӀу тӀера хӀума йожо гӀерташ кхуьйсу. ТӀехь диттан цо деш дерг дика хӀума ма дара, цунна цу тӀехь Ӏежаш ду, кхораш ду цу тӀехь. Нахана пайде баре кхор, гӀаж тоьхна божо беза лаза беш кхор. Иза дика хӀума, хьо даржочу хенахь хаийла хьуна, мичча кхоьссина гӀаж кхуссур ю, тӀулг кхуссур бу. Иза оцу кхоро шена гӀаж кхоьссинера аьлла, я тӀулг кхеттера шена аьлла, я ган кагдинера, хадийнера ша аьлла, юха шара кхор ца луш, Ӏаж ца луш ца цига Делан суннаташ ду иза. Далла муьтӀахь бу и кхор, Ӏаж, дитт, массо а гӀа а буц. Оцу кеппара хьо нахана дика хӀума даржо араваьлла хилча, хьо Ӏилма даржо, нах Делан дине кхайкха, тавхьиде кхайкха, церан дуьне декъалдан, церан эхарт декъалдан хьо новкъа ваьлчи, ца кхоьссича ца йолу хьуна дуьхьал хӀума. Ца ваьккхича ца волу хьайн цӀера ара. Цхьаъ хьуна дуьхьал ца ваьлча ца волу, хӀунда Варакъат бин Навфалс дуьххьара Элча, Ӏалайхиссалам, тӀевогӀуш лаьтташехь шена боху, ша хьан наха хьо аравоккхучу дийнахь ша тӀехӀоьттина летталийр вара хьуна. Яъни хьуна тӀехӀуттур вара ша, Варакъат. Цхьана дашо ялсамане виллина, элчано Ӏалайхиссалам шена ялсамане лелгира цунна. Иман диллина а, хӀинца и уммат чу веана а воцуш волу Варакъа. Оцу Варакъатан сунанаш царна хууш дара, ахь дуьйцург дуьйцуш цхьа а ца вахана, илла Ӏуда шен мостагӀалла лелийна вай. МутаӀеллимна хаа дезачара дуьйцучу хенахь, элчан Ӏалайхиссалам манхӀажца ваха, и муха вахара те шен къоман юккъехь? Цунна муха дезара шен къам? И хьийза ца вора цхьаммо, цуьнга хӀума ца алара цхьаммо, уггар цуьнан чурнаш ма бара дуьххьара, дуьххьара бер. Цуьнан деваша, девешин бераш, шичой, маьхьа, шен нах ма бара уьш. Цара ара ма ваьккхира иза. ХӀокху Варакъатца баьхкачу тӀаьхьа ма деара, 13 шо зама яьллачу хенахь. Варакъат бин Навфал велла 13 шо даьллачу хенахь, элча Ӏалайхиссалам Макки чуьра ара ма ваьккхира. Абу Бакр Сиддикъ санна хӀижрат деш дӀа ца вахара элча Ӏалайхиссалам. Иза хӀокху Варакъатца баьхнарг чу тӀедеа-кх и тӀаьххьара, элчано Ӏалайхиссалам даӀват деш, дика хӀума даржош, нахе тавхьиде кхайкхаш, церан ирс, дуьненан, эхартан ирс царна хаза гӀиллакхаш билгалдай гучуваьлча, ахь бохург бохуш цхьа а веана вац, илла Ӏуда шен мостагӀалла лелош бара аьлла Варакъатца. Иза мостагӀалла лецира цуьнца элчанца Ӏалайхиссалату вассалам. Иза цуьнан ирсах ду иза. Муьлхха даӀи хир хьо, мутаӀеллим хир хьо. Хьуна тӀехь доккха таклиф ду кхечарна тӀехь чул а. ХӀунда аьлча Ӏилма Ӏамо баьхнарг, эзарнах хьайн юьртара, кӀотарара, шахьарара, кӀоштара хьан а ваьлла, АллахӀан дин Ӏамо веана доккха аманат ду иза. Инзар доккха аманат ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала шен Жабраил малик диссош, оцу Жабраил малико хӀоккхул хала: «إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا», аьлла дош ду, деза дош. И хьаэца веана ву хьо, Ӏилма Ӏамо. «قولا ثقيلا», деза дош. Мизан терза тӀехь деза хир ду иза, иншааллахӀ. Хьан нийате хьаьжжина. Хьуна хьайна а деза а хир ду иза, хала а хир ду иза. Хьо эмкал ма ю, эзар юккъара хьаяьлла эмкал. Цу хенахь болу сахьабаш 100 аьллехь, элчано Ӏалайхиссалам вай заман 10000 хила йиш йолуш ву. 10000 эмкалх цхьа эмкал дало мегар ду, масала. ХӀунда цу хенахь уггар чӀогӀачу нахе бохуш ду цо, шух 100 стаг цхьаъ хьаваьккхича бай, чӀогӀа воцуш санна. Тахана эзарнаш юкъара ара а ваьлла, Делан Ӏилма Ӏамо, Делан дин Ӏамо, хьо новкъа тӀе хьо ваьлча, хӀокху некъа тӀехь хьуна лаахь, хӀара Ӏилма Ӏамийна ваьлча, хьо мила хир ву хаттар ма до шуьга. Соьга а до, шуьга а до хаттар. Мила хир ву хьо? Лоьраш Ӏилма Ӏамочунах лор хир ву, лорчунах пхьар хир ву, лориг юрист хир ву, важа юридист хир ву, масане бу уьш. Делахь хӀора шен цхьа професси яккхаьча, хӀокху хӀуманна професси хӀун ю? Яъни Ӏилма Ӏамош ма ву. ХӀокху Ӏилма хьо Ӏамийна ваьлча, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматах цхьа стаг хир ву-кх со, цо лелийна некъ бан. Кхин ма хир вац. ХӀокху хӀуманна царна, хӀокху Ӏилманна царна професси ма лоьхийла цхьаммо дуьненан хӀума лоьхуш. ХӀунда дуьненан хӀума лоьхучеран меттиг яцара. Дуьненан хӀума лоьхучеран меттиг яцара Ӏилма лахара. ХӀунда хӀара Ӏилма шен дуьне ирс нисдан, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я АллахӀ, сан доьзална тахана даъал рицкъ ло ахь», аьлла. Иза боху ду, дуьнен тӀехь ваьлла вац ша боху, аьлла цо. Хьуна АллахӀа яздина, хьо кхуллучу хенахь яздина долуш долу рицкъ АллахӀ Дала хьоьга хьалур долуш ду, тахана дукха болу мутаӀеллимаш гаттонгахь а го суна, халонгахь а го суна, иза рицкъангахь гаттонаш хуьлу. И хӀун ду? АллахӀ Дала цхьана дийнахь алсам дӀадала кечдеш хир ду и шен асхьабашка санна. Элчан, Ӏалайхиссалам, асхьабаш халонгахь, машаккъатца, массо а хӀуманца дӀабахана уьш, амма церан чаккхенгахь муха хилла уьш, хӀара дерриг а дуьне Дала цаьрга хьаделлера, я царна и оьшуш дацара хӀетахь. АллахӀ Дала хӀокху Къуръанца и къовлан сакъийла царна тӀе а доссийна, элчанехула, Ӏалайхиссалам, элчано царна тарбият а дина, хӀокху дуьнен чохь шайн мел дезаш долу дегӀан лаамашха дӀахаьддера уьш, даьхнаш хӀаллакдина, шаьш хӀаллакбина, доьзалш шаьш дӀакхелла. Оцу халонца ислам динан тарбият йира элчано, Ӏалайхиссалам, кхиийра уьш, уьш кхиъна бевллачу хенахь, АллахӀ Дала хӀокху лекха букъа тӀехь уггаре яккхий йолу пачхьалкхаш церан кара хьаеллера. Яъни хӀокху дуьнен тӀехь уггар бехаш нах хиллера церан, кӀеззиг, кӀеззиг шераш чохь. КӀеззиг долу дагарделла шераш чохь хӀокху дуьнен тӀехь уггар бехаш нах хиллера уьш, дерриг рицкъанаш, хӀара дерриг дуьненаш, хӀара дерриге уггар дуьнен тӀе вахьа а хевшина, букъ юккъе а хевшина, хӀара дуьне хоьхкуш болу паччахьий царна хьалха вахьа а теӀаш, шайн коьртара тажанаш кхара хьалуш, сийсаз беш, буржалш етташ кхара хьалоьцуш и паччахьий. Бусулба дин караделира АллахӀа шен дуьне. И кара шайна хьаделлачу хенахь царна оьшуш дацара иза. Яъни оьшуш дацара бохург ду иза. Ахь тахана дала а делла асхьабаш вай буьйцучу хенахь, шайна хӀонс яьккхинчу хенахь фурсаш эша а бина, церан хасрой хилла болу паччахь коьртара куй. Дерриге шен мазас, алмаз, бриллиантех кхелина болу куьйнаш хьабелча, тӀема кӀелбоьллина базарахь дӀавоьдуш хилча сахьаби, цо тӀема мах бина цуьнан. Газет санна тӀема кӀелбоьллина дӀавоьдуш ву иза. Дуьненан мах болуш болу карон, мах бан бац бохку. Араваьлча, тӀе а веана, АллахӀан дуьхьа хӀума лохьа шена сагӀина аьлча, юха а ца хьожуш, таж дӀа а йина дӀавахара и сахьаби. И мах бацара цуьнан гергахь дуьненан хӀумаш. ХӀунда царна ялсаманин мах хиъний дера. И хӀун ялсамани ю шайна хиъначу хенахь, хӀара дерриг дуьне цу ялсаманин хьалха царна хӀумма а ца хеттера. Церан карахь дара хӀара дуьне, царна оьшуш дацара иза. Церан даг чу ца доьллера. Тахана вайна дукхах болчарна даг чохь ду и дуьне. Карахь хӀумма а дац. Ерриге таманнаш ю, даг туьйсу, сатуьйсу вай, ахчанаш, машинаш, тапчанаш, хӀун яхь динаш, охранаш. Шайга Ӏадда а йитина, верзина цӀена хьавалор ву шу АллахӀана хьалха. Эхь мел динарг. Хьуна кхана къематчу дийнахь алий хир дац, я АллахӀ, цу хенахь иштта ма дара иза. Я АллахӀ, цу хенахь иштта крутой ма вара. Со иштта ца лерина, нахана стаг ма ца хетара со. АхӀа, цунна кӀелхьарвоккхур вац. КӀелхьарвоккхур верг ахь Ӏилманца йина Ӏамал ю. КӀеззиг делахь, ахь Ӏам-Ӏамийначунца йина йолу Ӏамал ю. Асхьабашна юкъахь Ӏилма, даккхий Ӏилманаш ца хууш берш хиллера, кӀеззиг Ӏилма бай. Амма оцу кӀеззиг долчу Ӏилманца, вай тахана мел дукха Ӏилма долчара къа ца хьоьгучул къахьегнера цара. АллахӀана дукха езаш йолу Ӏамал, Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун аьлла? КӀеззиг елахь ахь даим лелош ерг ю иза. Ахь даим хьайн амале лелош йолу Ӏамал ю иза. Цундела бусулба Ӏилма Ӏамо, дин Ӏамо араваьлла волуш волу стаг АллахӀца шен юкъаметтиг цӀена хила еза цунна. АллахӀ бен ша Ӏамочу хӀуманна лууш хӀума доцуш, я ахчанна дуьхьа, я сийлалле дуьхьа, я зуда ялар дуьхьа, я хӀун яхь дина молла хила дуьхьа, я ша тӀевеача нах хьалагӀиттийта, цу тайпана тхан клан юкъахь хӀун яхь дина молла, уьш шадерриш доьхна къамел ду иза. Дерриг доьхна къамел ду иза. АллахӀ Дела къобалдеш вац цӀена дерг бен. Цундела эзарнаш юкъара хьо цхьаъ араваьлла Ӏилма Ӏамо хаийла, АллахӀ Дала Шен элчане дӀаделла долуш долу «Инна санулкъи Ӏалайка къавлан сакъила» бохуш долу дош хьаэца веаний, хьо и эмкал юй, и эмкал ю аьлла хьо хьавеана, хьайга дӀабахьалуччул мохь хьаэцар, хьайга ца бахьалург ца дуьйцуш. Хьо некъа тӀехь хало гур ю. ЦӀера араваьлла лела везар ву, цӀера арадовла лелаш ма ву, вукху мехкашка хьадаьхкина. Бутт болу, шо долу, цхьаверг цӀа волу, ши шо долу, кхин хан яьлларш ма. Иза адаман шен мохк ца гар, кхин ца гар Ӏади ду и хӀокху некъа тӀехь. ХӀунда Элчане, Ӏалайхиссалам, Варакъас аьлла дара дуьххьара дуьйна, хьо ара воккхур волуш ву аьлла. Цхьа а витина а вац ца воккхуш аьлла. МостагӀалла хир ду, дуьхьал гӀерташ нах хир бу, тӀаккха ца хилчий ца болу зуьйш ма ву, Жабраил ала ма элира: «Я АллахӀ, цхьа а гӀур вуй те оцу новкъа тӀе ваьлла?» Оцу новкъа ваьлла ма ву, цхьа а гӀур вуй те, Жабраил? «Я АллахӀ, оцу новкъа тӀе ваха новкъа мила вер ву?» аьлла. Оцу новкъа тӀе ваьлла ву-кх хьо. Оцу ялсамани чу ваха. Цхьа а гӀур вуй те бохуш долу Жабраилс. Яъни гӀур ву, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца. ХӀунда аьлла цо иза? Цига цхьа а гӀур вац боху маьӀна ма дац иза. Хала долу дела. Дош хала долу дела, къовлан сакъийла долу дела, элчанна тӀедоссийнарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза бусулба Ӏилма Ӏамош волу стаг кийча хила веза, шегара Ӏилма нахе дехьа доккхучу хенахь, беркатца далар, пайхамар ма-барра некъ бар, цуьнан суннатца вахар, цо хӀун лелийна хьожуш, шен къам безар, шен нах безар, бусулба нах, Ӏамматан бусулба нах дукха безар. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен къоман юкъахь волушшехь, цара ша хьийзошшехь, цара шена етташехь, цара ша къехкошшехь, цара ша махкара воккхушехь: «اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون». Я АллахӀ, нисбе хьайн нах, кхеташ бац-кх уьш. Амма вайн дегнашца вай хӀун дийр дара? ДӀахьаккха уьш. Ахь аьлларг хуьлуш хилча, хьан желанеш кхочуш хуьлуш. ХӀаллакве, буха вахийта, кагве. Цхьаъ валийта цуьнан, цхьаъ дӀаяккха цуьнгара, ахча дӀадаккха, ши бӀаьрг баккха цуьнан, машен йохийта, авари, хӀа-хӀа. Элча, Ӏалайхиссалам, сиха вацара иза. Уьш нах хӀаллакбан веана вацара иза. АллахӀ Дала бохуш дерг цаьрга дӀакхачо, нах нисбалийта. И бен Ӏалашо яцара иза. ТӀаифехь дечигаш тоьхна, гӀожмаш тоьхна ша араваьккхинчу хенахь, коьртах охьаоьхуш цӀий долуш, Зайдас гехь дӀавигна, кхетам чуьра ваьлла цара лазийна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен тӀе малик деана, уьш дӀахьокхий аьллачу хенахь, хӀун аьлла? Я АллахӀ, кхеташ ма бац уьш, нисбе уьш. Церан бакъашкахь, церан тӀаьхьенах цхьаъ ваьлла, тавхьид тӀехь стаг валаре сатуьйсуш, Абу ХӀурайра шена чуьра хьавеана меттиг яра иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, цхьа стаг вара цу цигахь бохуш. Цхьа стаг царах тавхьид тӀехь валаре сатуьйсуш аьлла. Тахана ахь Ӏилма Ӏамо новкъа ваьлларг. Маса стаг ву тавхьид Ӏамадаре сатесна? Мел ницкъ хилла хьуна нахана и тавхьид хьоьхуш, суна а, хьуна а, вайн массарна а. Иза Элчан, Ӏалайхиссалам, некъа тӀе воьдуш верг и лаа дезаш ду. Хьуна санна, хьо ялсамане ваха хьуна ма лаьара, кхиниг хьуна ваха лаахь, АллахӀ хьоьгахула нисвийр ву иза. Имам ШафиӀис, Дала къинхетам бойла, ма-аллара, стагаца къовсавала динехь долу хӀуманна ша охьахиъча, цкъа а охьахиъна вацара ша оцу стагана доӀа дина бен, я АллахӀ, бакъдерг цу стагехула гучудаккхахьа аьлла бен. Шеца къийсалуш волу стагехула бакъдерг гучудаккхахьа, шегахула ца догӀу, яъни цуьнан тавадуӀ ю иза. Бакъдерг цуьнгахула шен бусалба вешехула гучудаьлча хазахеташ ву иза. Кхин нах нисбала чӀогӀа лаар ду цуьнан, ша санна. Лекха волчу Дала со а, шу а, шен нийса хир болу новкъа тӀехь нисбойла. Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.